Goodbye suhoor and iftar. Goodbye Taraweeh and the blessed odd nights. Goodbye Ramadan. Goodbye to every fast, every prayer and every heartfelt dua. Goodbye to the mercy, forgiveness and blessings that filled our hearts. Oh Allah, accept all our ibadat, forgive our sins, bless our families and loved ones, and grant us the chance to witness Ramadan again, filled with your mercy and blessings. Ameen. ঈদ মুবারক মুবারক ঈদ মুবারক വിണ്ണിൽ വാനിൽ ഉയരും ഈദ് മുബാരക് ഈദ് മുബാരക് മുബാരക് ഈദ് മുബാരക് വിണ്ണിൽ വാനിൽ ഉയരും ഈദ് മുബാരക് ഈദ് മുബാരക് മുബാരക് ഈദ് മുബാരക് വിണ്ണിൽ വാനിൽ ഉയരും ഈദ് മുബാരക് এই দেখো আমি চার সেটের ড্রেস নিয়েছি। কার জন্য? একটা আমার বাসায় যে প্লেট মাজে তার জন্য, একটা যে রান্না করে তার জন্য, একটা যে কাপড় কাচে তার জন্য, আর একটা যে ঘর মোছে তার জন্য। কিন্তু আমার বাসার তো কোনো কাজের লোকই নাই। কেন আমাকে দেখে তোমার মনে হয় না ঘরের বউয়ের কথা তো